voin hi January ni som ni pathum sang ni som ni le pali ani a hetilai hi hei anuam hle maya ka thian pa rin moi ram ani a khi tilai khi midang ram ani a ti chuan hetlai hi motorin ala po lo awangin kan lai pop chapa khi tilai khi dar lung kong kha ani a dar lung anai hetlam hi akal kong ani khi tlai tlang bok mi thing buk chak tlang bok khi dar lung kong phe kha ani a chuta tang chuan a penga ti chuan ta hian hei ignis tepo akal to ni motor akal thei to awangin mun thatak mai ani to maya hei lai hi ka huan ve ani a ta hian greenhouse kan sadon ani lai zola hian hei kan lai mup maya ti chuan so ten kan kaya zana kan mulum ve khop mai ri nain pathum kan riak a pakhat thewin kan riak ani ti chuan hei hi dap tur ani a kan chiknual to a hetlai tuna JCB ina alai lai mek hi ar in tur ani a apia so kan han fat fekanga ti chuan karen hrui kan lei vek to a kan pot tha anga ti chuan karen te om phei chuan nuam tak turani hetilai hi til kong ani a kan wa nan dewa alang vak lova motor po kal thei chung lo amai ro chu JCB na alai na kal kong tan kan mangani ti chuan hei alai dur khop maya mi mai na wa ngai lo ram ani en tia tak ni mo ti chuan asir vel mau thatak tak ho hi kan vat fai vekanga ti chuan a eng vek mai don ani tlang chi pa mun zol kan laya so aral so kan han thiranga tlang bok dang ani a het dilai hi sate ek ram ani anuam khop mai kut na tho hi anuama mi hring kan lima taksa ati chakani ti kha kan soidua ti chuan hetilai hi in khel na mual tia khote feel kan ti ang tia kha ani maya ar in kan sa anga vok vul du te tan te phei chuan mun rem tak tur phei chuan ni a ma se vok vul hi kan tum em thran lova ti chuan heng lai zong hi kan vat fai vek anga kan va fai nu te po kan tilang vek ang nakina chuan lai a hian ten kota hian rong kan bol nga la nen nuam sur khop mai zana te somi silpolina sang kan thua kan ti a zan tha eng rui mai boxia nuam takani le thlir tu ten kha khamin lo thlir sak ve ula thlir tu zong te chunga lom thu kan soya min lo subscribe ula min like sak ula khongai takamin lo view sak theu turin kan ngen chewani in zawa yen mang tha vek ule